Дьэрэ, үтүө күннэн, үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Бу чааска бу бириэмэҕэ тэтим чааһыгар ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт. Николай Слепцов, Екатерина Голикова уонна мин ытааччы Нюргиана Батуева. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги бастакы чааска бу хотуртааҕыта эдэр учууталларга, педагогтарга аналлаах улахан тэрээһин көрсүһүү буолан ааста. Бу туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна биэриибит үһүс түһүмэҕэр устудьуоннар кэлиэхтэрэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара сөп. Онон дьэ ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт. Ыйытыылаах буоллаххытына буоларын курдук биһиэхэ аһаҕас эпиргэ эриэҥҥит кытыһыаххытын сөп. Ол курдук дьэ биһиги студиябытыгар эдэр специалистэр кэлэн олороллор. Саха сирин эдэр педагогтарын түмсүү салайааччыта Нина Ивановна Константинова үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Кини боллаҕына Дьокуускайдааҕы Саха политехническай лицейгэ история общественнай уроктарын учуутала буолар сөп. Уонна Дьокуускай куораттааҕы 75 нүөмэрдээх Ивушка диэн уһуйааҥҥа баспытаатал ассоциация активиһа Анастасия Игоревна Васильева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн буолуохтун. Аха, дьэрэ бу хатыртааҕыта бу съезд буолан ааста. Эдэр бу педагогтар, специалистер усанан төһө элбэххитий диэн. Аха. Ой, бу олох кэлээри олорон диэбит курдук да, били суот учет буоллубут. 10 тыһыынча уопсайа Саха Республика үрдүнэн 10 тыһыынчаттан элбэх эдэр специалистар бу образование түгэр үлэлии сылдьабыт. Хэп, онно биһиги воспитателлары, учууталлары, педагоги дополнительного образования диэн да, онон олус элбэхпит уонна буоттан түмсүүлээхпит. Ото бу маннык съезтэр төһө буолалларый? Уопсайынан эдэр специалистар маннык түмсэ түһэҥҥит маннык тэрээһиннэри төһө тэрийэҕитий уонна оттон ким Нина аһаҥа бу салайааччы быһыытынан председатель быһыытынан үлэлээн айан тутан эрэҕин онуттан учуутал үлэтэ наһаа түбүктээх баспытааталлар эмиэ наһаа түбүктээх үлэҕэ сылдьаллар олох сырдатан киэһиҥҥэ диэри ону эргэ оттон бу маннык общественнай хамсааһыҥҥа кыттыһар салайааччы быһыытынан ылсан үлэлиир улахан эппиэтинэстээх буоллаа дии. Оннук. Уопсайынан эдэр учууталлар эдэр педагогтар биһиги хас улуус аайы дьигинэ баар хэп уонна съезд улахан маннык бастакытын буолла бу республикаттан хас биирдии районтан дьоннорун ыраммыт бу түмсэн бастакы съезпытын оҥордубут ол иннинэ биһиги муус устарга еген улахан фестивалларга педагогтар буолан туспаттан били трек эбитэр направление буолан көрсөөччүбүт хэп но бу олох специально бу эдэр педагогтар мустабыт диэн бастакыбытын бу съезд оҥорон тэрилиннэ диэн аха тэриллэн Отон хайда быһыылаахтык барданы Бастакы съезд диэтэххэ олус үчүгэйдик ааста. Элбэх эдэр педагог кэлбитэ, уопсайынан 105-тэн тахса. 105-тэн тахха киһи кэлбитэ. Дьэ билсиһэн, атын оройуоннар ассоциацияларын кытта билсиһэн, уопсай былаан оҥостон, инники туохпутун быһаарсан диэбит курдук бэйэ-бэйэбитин дьэ көрсөн дьэ көрсөн билсэн дьэ былаан оҥостон үлэлээн аҕалыахпыт. Аха. Ото сүрүннээн туох ханнык вопростар турдулары уонна тэрээһин хаамыыта хайдах этений холобура? 2 күннээх этэ. Эп, уопсайынан бу январское совещание кэмигэр буоллаҕа дии, с 21 по 23. Ага. Мин бастакы күнүн кэпсиэм, Анастасия иккис күнүн кэпсиэҕэ диигин да. Бастакы күммүт 22-кэ буолбута, ити устудьуоннары кытта СВФУга эдэр педагогтары мунньан биир улахан мероприятие ыыттыбыт, ол онно эмиэ 120-тэн тахса уопсайа киһи кыттыбыта. СВФУга центр карьеры диэн баар хэп, ол онно мустан дьэ стратегическай сессия оҥордубут уонна деловой оонньуу ыттахпыт дии билсэн көрсөн эдэр педагогтар уонна Өймөкөөнтөн ассоциация председателэ Винокуров Ярослав кэлэн кэпсээбитэ хайдах үлэлии хамсыы сылдьарын хайдах ассоциациятын Өймөкөөҥҥө ыыта сылдьарын кэпсээбитэ уонна Бүлүүттэн Марина диэн эмиэ председатель. Бүлүү председателя буллаҕа дии ассоциация эмиэ кэлэн кэпсээбиттэрэ хайдах үлэлии-хамсыы сылдьалларын ону устудьуоннарбыт интэриэһиргээн оттон вопрос бөҕөтө ыйыппыттара үчүгэй кэпсэтии тахсыбыта. Оттон холобур устудьуоннарыҥ даҕаны хасын идэлээх дьон буолар дьон буолуохтара дии ол иһин төһө элбэх бу эдэр педагогтар идэлээх дьон үлэлии сылдьалларын эмиэ туоһулаһаллар үчүгэй профориентационный курдук кэпсэтии курдук буолар буоллаа дии санаа алтыһыыта диэн. Аха. Өссө Өймөкөөттөр, Бүлүүлэр уонна ханнык улуустартан кэллилэри? Сунтаардар бааллар этилэр, Таатталар, Горнайдар, Намнар, Уус Алданнар элбэхтэр этилэр, Хаҥаластар, Чэнник биирдии-биирдии ааттаталаатахха элбэхтэр. 30 улуус кэлбитэ. Кыайан төтөрөр улуус кэлбэтэҕэ. Онутун маннык маннык эһиги кэтээн көрүүгүтүнэн дии сен инниги эдэр специалистер, педагогтар бу воспитатель дэтиэр буоллун төһө элбэхтэр эбити уонна үһүрүн хин бир кыһалҕалар эмиэ бааллар буллаа дии. Сүрүн кыһалҕаттан. Сүрүн кыһалҕа диэн туох диэн көрбүппүт. Түмсүү образование били араас ступеньнарын холбооһун диэн проблема баар. Биһи ону инники туохпутугар киллэрдибит. Барыларын холбоон бу дошкольное образование, школа, бары бары аха бары ситимнээхтик бары били бары кыттыах кыттыах кыахтаах буолалларын гына оҥоруохпутун баҕарабыт. То уопсайынан бу дьигинэ эттэххана главный сүрүн проблема вот диэби курдук да баспытааталлары булар ыарахан иҥиин бу куоракка холобура да биһи куорак дьигин аамастаан куорат ассоциациятыттан биһи бу улаатан таҕыстыбыт диэби курдук хэп республикаҕа ону бу үлэбит конечно тэҥ Но им биир араас-араас була баспытааталлар, ну учуталлар диэн били хайдар арахсан һэддьэр курдукпут этэ. Ону наһаа кэннигэ этиэхпин баҕарбаппын, но улуустарга холобура баспытааталлар ин тэҥҥэ һэддьаллар хэп. Ону улуус-улуус үлэтэ атын буллаҕа дии. Ону бу республика үрдүгэр барыларын холбоон олох бу мин преподавательбын, мин учууталбын, эн баспытааталгын диэн арахсыбат гына биһи бары педагогтарбыт диэн түмээри үлэлиибит. Ота сүрүн сылгыт хоруккут хин биир оҕону Оҕону иитии такайыы буолар буоллаа дии. Батта. Бу түмсүүбүт түмэр бу биһиги икки сылга диэн талыллыбыт хэп икки сылга председатель икки сылга бу актив буолан олордохпут дии ону билигин бастакы сыалбыт диэн иһин биир түмсүүтэ иһин биир педагогическай общественноһа түмэр диэн сүрүн суолбут сыалбыт буолар. Ото оччотугар эн бу хаҥа талыллан бараҥҥын барыларын ол аата эн түмэр ыалла хоруктаажа дьаҕан диэтин диэ. Ото бастакы хамсааһыннар, бастакы үлэлэр түмсүүлэр диэххэ дуу, бааллар дуу, дьэ то сиэскитин дьэ бүтэриҥҥит дьэ хуу диигитэр булахха билигин. Билигин резолюция тахсар. Резолюция диэн бу съезпит түмүгүнэн диэн да. Уонна хас биирдии улууска ассоциациялара хоох былаана дьэ оҥоруохтаахтар. Уже интэриэһиргээбит игин дьоннор бааллар, уже хуруйан эрийэллэр, хуруйан эрийэн ыйыталаһаллар, хайдах хайыыбытый, хайдах тугу гынабытый диэбит курдук. Ол кэнниттэн бу улуустар бэйэлэр уже идеялаах сылдьаллар тугу гыныахтарын баҕаралларын уже билэ сылдьаллар диэбит То холобурдаан этиэххин сөп холобурдаан бу коррекционный оскуолалар диэн эмиэ туспа ассоциация бар хэп коррекционный оскуолаларга кинилэр бу сотору кэминэн туох ыытаары сылдьаллар научно-практическая конференция диэбит курдук для педагогов. Онтон Кэбээйигэ буллаҕына эдэр учууталлар, эдэр педагогтар эмиэ бэйэлэрэ форум тэрийээри сылдьаллар. Вот онно барыахтаахпыт. Уонна бу Сунтаар, өссө кимнэ Ньурбалар, Бүлүүлэр да эмиэ туспа уже били бэйэлэрин туох туох диэн буолар бэйэлэрин уустарын кардыларыгар эмиэ улахан тэрээһин ыытаары сылдьаллар ону улаханнык этиэхпин баҕарбаппын оттон сахалар киһи быһыытынан диэбит курдук да эрдэтэн куттанабын диэбит курдук но билиэтинник уже туох хайысхалар бааллар уонна сүрүн вопрос турбута диэн саха тыла этэ саха тылын бу холобура мин даҕаны ыарырҕатан хаҥара олоробун диэбит курдук да ону саха тылын үчүгэйдик бу холобура сорох улуустарга олох хаҥарбаттар эбит диэбит курдук ону үөрэтээри хайдах эрэ сайыннараары да тобулар. вопростар уонна тон хайдах гынабытый диэн Аха, кэпсэтии барбыта. Толкуйдатар кэпсэтиилэр эмиэ бараллар буоллаҕа дии. Аха. Сөп. Дьотон бэйэҕит бу отун үлэҕит туһунан кэпсээтэххэ холобура, аха, эн Анастасия Игоревна Ивушка уһуйааҥҥа. Тон маннык ылан көрдөххө Дьокуускай куорат уһуйааныгар үлэлиир буоллаҕын дии. Онотон атын холобура воспитателлар кытары эмиэ көрсүһүү алтыһыы баар дии. Онотон опыт атастаһыыта эмиэ баара буолуо. Бэйэҥ үлэҥ хайысхатын, осенэн бэйэҥ хайдах сыаналыгыны, хайдах көрөҕүнүй, ыарахан дуу, ыарахан үтүө өрүттэрэ игин диэххэ буллаа дии. Распространение опыта диэн булар булаҕа дии. Биһиэхэ бастааталларга быдан аҕыйах оһоҕус бу чем учуталларга. Ол иһин мин сайыннарыахпын наһаа баҕарабын. Бастааталлар эмиэ активно үлэлэһэллэрин гына. Образованиебыт өттүнэн сайдалларын гына. Ыарахан өттүн эттэххэ туох диэххэ сөбүй Оттон түмсүү ыарахан. Бары маннык били бары семья, үлэ диэбит курдук. Ону били чаас таларга айан ыарахан бут саамай оннук ти. Көрсөргө, Көрсөргө, маннык санаа үлэстэргэ, сыл туруорунарга ин диэбит курдук. Он ону эрэ ыарырҕатабыт. А так ис сүрэхпититтэн оҕолорго кыһалларбыт элбэх дьоннор инник элбэх. Молодой специалист буолна инник. Аха. Сөп, биһиэхэ истээччибит ыйытыылаах. Кинини аһаҕас эпииргэ таһаарабыт. Аха, наушникын кэтээрин. Өтө күнүнэн. Аха. Уйбан Турунтаев, санааларбын этиим эрэ. Бу ааспыт күннэргэ буолбут съезд торумун болҕойон уонна бу тахсыбыт балаһыанньаларын ааҕан өйдөөн баран санааларым манныктар. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ эдэр ыччат сүрдээҕин аныгы олоххо сүрдээх тардыһыыта күүстээх эбит. Ол туохха көстөрүй диэ? Бастакытынан, детсадка аныгы оҕолорун билигин английскайдыы билэр буоланнар билигин оскуолаҕа киирдэхтэрэ английскайдыы айас төрүт иннибэккэ хаҥара буолаллара дьэ бу туох да сүрдээх бэртээхэй балаһыанньа буолла дии. Урут була биһи тохсуска онуска үөрэтэ бүтэригэр хатаммыт дьэ сор боото буолар буоллаҕына аныгы ыччатын билигин таһыма детсадтан саҕалаан оскуолаҕа киириитэ үрдээбит этэ. Ити аата атыннык эттэххэ, бэйэ субупуутугар уонна бу саҥа эдэр ыччаттар тахсыылара таһыма үрдээбитин көрдөрөр. Иэн алыгы хайдай. Сөп. Дьэрэ омук тылын баһылыыллар оҕолорбут диэн этте истээччибит. Аны туох диэти уһуйаан хаҕаттан тыл диэтигитти хака тылыгар эмиэ биһиги сүрүн болҕомтобутун уурар ити биир сорукпут диэтигитти. Ди аха бути съезд түмүгүнэн ону эргэтон омук тыл билигин оттон оҕолор ити тыл өттүгэр уһуйаантан хаалыахха буоллаа ди бастаан ди аха эн көрүгүнэн холобура хайдаҕый Анастасия Мин ханаабар иһин биир наһаа наадалаах хайыннарар киһи разносторонний буолуохтаах иһин биир кыра эрдэхиттэн ону хайыннарар саха тыла английский язык китайский язык очень манна блин сайда турар диэн десааттарга бирээмэ конкурска кытта бараллар ди биһиме буламмытыгар оннук баар биһиме опыппытын хайыы үлэстэ барыахпытын баҕарабыт эмиэ. Оттон уһуйааҥҥа холобура ити тылы үөрэтиигэ диэн туспа чаастар бааллар дуу саха тылын фольклору үөрэттэр бириэмэлээхтэр өссө оннук омук да тылын үөрэтэр бириэмэлээх Уһуйааҥҥа буллаҕына ити туспа дополнительное образование диэнинэн барар сөп. Төрөппүт бэйэтэ талар. Аха. Тон талыан талыахтарын сөп, но в обязательном порядке оҕолору барыларын кытыннара сатыыбыт обязательно. Основное образование ол иһин биир киирсибэт дополнительное кэһээҥи өттүтүгэр буолар обычно. Сөп. Уонна оҕолор билигин көрөр-истэр ойуулуктара даҕаны арааһа эбээт, информацияны наһаа түргэнник хабан ылаллар дии билиҥҥи оҕолор дьэ уонна Orange Indian. Оттон оскуолаҕа иккис класстан киирди. Английскай биитэр хорох оскуолаларга бастакы класстан баар дуу? Уже оскуола бэйэтэ быһаарар буллаа дьону ити дополнительное образование диэнинэн хэп. Мин бэйэм саха оскуолатыгар үлэлиир буоламмын, оҕолорбут сахалыы хаҥараллар. Отон бу кэлин начальный класстар, кыра класстарда сахалыы хаҥарбат оҕо элбээтэр элбээн иһэр сылтан сыл аайы. Ол иннинэ мин холобура Хаҥаласка үлэлии сылдьыбытым, Үөдэй диэн дэриэбинэҕэ. Онно эмиэ бары сахалар этилэр оҕолор. Олох сахалыы хаҥарабыт, сахаларбыт диэннэ. Онон мин наар бу үлэлии сылдьыахпыттан наар саха оҕолорун үөрэтэбин диэн. Сахалыы санаалаах, сахалыы өйдөбүллээх оҕолору үөрэтэбин хэп. Но бу сылтан сыл аайы кырдьык сахалыы өйдөөбөт оҕолор элбээтэр, элбээн иһэллэрэ олох хомолтолоох. Тоҕо эрэ оннук ити барыта дьиэ кэргэнтэн барар дии саныыбын. Онон биһи учууталлар эрэ буолбакка, уопсайынан Саха сирин бары дьоно буолар буоллахпыт дии. Саха сахабыт тылын хаалларарга, сахабыт тылын туттарга дьэ тон настройкаланыахпытын наада диир курдук. Бу бэйэм даҕаны нууччалыы сахалыы хаҥара олоробун дьэ. Оттон дьон сэргэ итини олох күүскэ били кыһалҕа курдук дии ылынна уонна билиннэ диэн уонна тун билигин өйдөөн төйдөөн туран дии этэрбит курдук барыта дьиэ кэргэнтэн дьиэ иһиттэн ийэттэн, аҕаттан, онтон бу обществоҕа барар оскуолатыттан, уһуйааныттан барытыттан ситимнэһэн тахсар буоллаа дии. Онон хас биирдиибититтэн тутулуктаах диибит сөп. Оттон дьэти ассоциация хорук нэһиликтэргэ хуох эбит диэтин дьэ. Онуттан итинник тэрийэр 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 тэрийэллэригэр холобура туохтан саҕалыахтарын нааданы хайдах түмсүөхтэрин нааданы дии. Хим биир били поддержка өйөбүл өйөбүл управление образованиеттан баар буолуохтаах хэп улаата биһиэхэ холобура бу управление образования куораппыт киэнэ өйөөн бу ыһыртахпыт дии бу съезка кэлбит дьону учууталлары педагогтары эмиэ управлениелара холобура улуустара бэйэлэрэ төлөөн ыыппыттара Улаата поддержкалаах дьоннор бу кэлэннэр кытыннылар диэбит курдук. Онон бастаан туран хим биир управление образования уонна, конечно же, активнай дьоннор, активнай педагогтар баар буоллахтарына барыта табыллыаҕа. Улаата били эдэр учууталлар, эдэр педагогтар бэйэлэрэ өйдүөхтэрин наада, бу маннык наада, маннык тон хим биир ким эрэ бастакы тыл этэн инник хайыан наада туох диэххэ сөбүй инициативнай вот көҕүлээн саҕалыахтарын наада диэ оннук бэйэлэрин тула оннук же сыллаах-хоруктаах дьону муһаан түмэн диэби курдук мотивация биэрэн Отон аха билигин ти көрсүбүт педагогтаргыт буоллуун дии специалист төһө көхтөөхтөрү иһин биир Сиэһи хамсата ээ бу бүтүн республика учууталларын, педагогтарын, баспытааталларын барыларын дьэ түмэ тутан хамсатыах диэтэххэ эмиэ улахан үлэттэн тутулуктаах дьэ. Оннук. Онно ди эпиппи курдук хаамай дьотун түбүктээх үлэ буолар буоллаа диэппит нэстээх сырда күҥҥүт холобура хастан хаҕаланары уонна дьиэҕитигэр хаска кэлэҕит диэн. Мин бастакы урогум аҕаска тахсан барабын. Улаата сарсыарда алтаттан ааҕынар буола күнүм. Аҕыска уруоктарбын ыыттым. Ол кэннэ дьэ общественнай үлэм дьэ хааланар хөп. Киэһээтин уонна хороҕор ото тоҕуска, аҕыска уонна бу күнү быһа дьиэбэр хуохпун. Хөп То лиһиттэн били аны хаатар ыал ыйым буолуохха наада дии. Ону бириэмэ суох онно иин диэн да. Олох үлэҕэ көмүллүү диэ. Аха, үлэҕэ көмүллэн олох онно сытабын диэбит курдук хэп. Били эдэр ыал иин дьоҥҥо кыратык ыараханнардаах ол иһиттэн хэп. Били бу ассоциациябыт активистара ыал буолан хааллахтарына Үчүгэй, үөрэбин. Оннук. Оларын аха то бириэмэни аттарарга кырдьык ыарахан уустуктардаах диэн. Ото ти улуустарынан айан сырыы бөҕөтө былааҥҥа турар эбит дии. Сунтаардар тэрийэллэр диэтин, кэбээйилэр диэтин, онно барытыгар бу эһиги эмиэ баран кэлэн төһө кыалларынан кыттыһа атыыргыт буолуо диэн түмсэн. Бу сунтаардарга хата бастакы ассоциация хэп. Кинилэр кинилэр сунтаардар аан бастакы ассоциацияны кинилэр оҥорбуттар. педагогтар диэн. Онон кинилэр олох күүстээхтэр, кинилэртэн дьэ опыт ылабыт биһиги. Ону бу кэбээйилэр сотору оҥостуохтаахтар уонна нюрюнгрилар. Бу миэхэ эрие уже сылдьыбыттара. Съезд кэнниттэн биһи ассоциация бу оҥостон эрэбит хайыыбытый диэн уже билсэ сылдьыбыттара. Оттон туох баар күүспүтүн, уохпутун оттон уурабыт буллаҕа дии. Бары сыалбыт сорукпут ол буллаҕа дии. Ону эмиэ поддержка надо бар өттүттэн. Ото үөрэхтэрин бүтэрбит холобура устудьуоннар төһө дьэ специалист быһыытынан баралларый дии, төһө үлэлииллэрий бу? преподаватель учуутал хайысхатын де ол туһунан билигин эмиэ салгыы кэпсэтиэхпит билигин кылгас угуйукка тохтоон ааһыахпыт сөп онон дьэ эрийээриҥ күндү Сөп, дьэрэ өссө төгүл үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар эдэр специалистар, учууталлар уонна баспытааталлар ааттарыттан биһиэхэ дьэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор хэп. Ол курдук Хака сирин эдэр учууталларыгар эдэр педагогтарыгар бастакытын съезд буолла диэн кэпсэттибит сөп. Биһиэхэ Нина Ивановна уонна Анастасия Игоревна кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ону маннык диэн ыйытык тыа сиригэр үлэлиир уонна куоракка үлэлиир холобура уратылаһар өрүттэрэ. Те учууталтан саҕалыахха дии. Тыа сирин учуутала уонна бу Дьокуускай куоракка үлэлиир учуутал. Бэйэм тыа да сиригэр үлэлээн кэлбитим, куоракка да үлэлии сылдьабын диэбит курдук хэп. Ону аан бастаан куоракка үлэлии кэлбитим эбит буоллар, ыарырҕатыам аҕай этэ дии санаатым. Хэп бу үлэлээн көрөн баран. Тоҕо диэтэр, дэриэбинэҕэ үлэлии сылдьан бу сыа сиригэр миэхэ кылааспар апаҕайах оҕо хэп алтон киһи оскуолаҕа бүтүн оҕо үөрэнэр этэ хэп онон хайдах эрэ били маннык бэйэбин боруобалыырга учууталга холобура наһаа үчүгэй бириэмэ диэбит курдук наһаа үчүгэй условия хэп уонна алдьахай бу тыа сиригэр биһиэхэ поддержка бөҕөтө баар этэ Олорор сирбитин булан биэрбиттэрэ. Благоустроенный игин иһин бу тыа сиригэр наһаа маннык туалет таһадьа, тыбыс-тымныы индия ханааман барыта благоустроенный. Бу тыа сиригэр дьонноро олох наһаа эйэҕэстэр, туох баар били боппуруоскун барытын быһааран биэрэллэр игин хэп. Көмө бөҕөтө. Онтон куоракка манна биир кылааска төрдүнчэ оҕо Сразу. Мин онно сыалы оскуолаҕа алтон киһи уонна манна биир кылааска төрдүн киһи диэбит курдук ха. Уонна улаана ах бэрдэрдин аан бастаан кэлэн бара уай индиэн да уонна тыа иһиригэр хамнаһа быдан үрдүк эбит диэн тэҥнээн көрдөххүнэ оннук эбит им биир хэп даже бу классное руководство диэн баар хэп онно бу тыа иһиригэр 20 тыһыынча куоракка төрдүн киһиэхэ 10 тыһыынча индия курдук да холобура даже инник цифранан ылан көрдөххүнэ бу иһин биир тыа иһиригэр даже бу хаччы мунньаргар даҕаны чэпчэки диэбит курдук хэп онон бу эдэр учууталларга хаҥа учуутал буолаары сылдьар дьоннорго диэн да кыра бэйэбиттэн совет да биэриэхпин баҕарабын тыа иһиригэр аан бастаан үлэлээн көрүн онтон биирдэ куоракка кэлэргит ордук буолуо Ото ким куоракка, конечно, эмиэ саҕалыахтын сөп буоллаа дии. Ким даҕаны онно эһиэхэ баппат диэби курдук да. Билигин учууталлар и так тиийбэттэр, онон вперед. Бэйэҕит кыаххытын көрөн туран, холобура хаҕалыыргытын аха. Оннук. Холонон көрүөххүтүн сөп диэн дии. Уонна ти хоту иһиригэр үлэлиир диэни эмиэ үчүгэйдик эттиҥ дии. Ол ону этиэхпит эрээри билигин биһиэхэ истээччибитин таһаарыахха сөп. Онтон баспытааталларбыт танааларын эмиэ истиэхпит. Анастасия Игоревна. Чара. Алло. Алло, үтүө күнү. Аха, үтүө күнүнэ. Курутан Владимир Ильевин. Мин буолла бу хакатылын бу атаҕастааһын диэбиккэ отон тоҕоннук буолбуту биричиинэтэ буолла мин санаабар бу сэрии хаҕана биһиги убайдарбыт сэриигэ бараннар ньуучалыы билбэккэлэр сүөһү курдук үүрүллэһэр тахтара дэһэр баҕа ньуучалыы билэхтэригэр дылы ньуучалыы билэн баран киһитийдэхтэр ини ол иһин бу дьонуҥ ынараа сылдьаннар оо дьэ тыыннаах эргиллэн кэллэрбит эрэ оҕолорбутун ньуучалыы үлэтиэхпит диэн санаа түсүннэхтэр дэһэр ол иһин билигин хайда эрэ барыта ньуучалыы баран хаалла итини вентилируйлардыахха наада дьиэ кэргэнтэ ити барыта акылы сына буоллахтарына акылы үөрэниэхтэрэ инньэ дии саныыбын уонна бу туохха телевизорга радиоҕа саха оҕолоро ньуучалыы кэпсэтэр буоллахтарына желательно таһаарымыахха наада саха оҕото сахалыы хаҥырыахтаах телевизорга даҕаны радиоҕа даҕаны сахалыы хаҥарбаппыт баһаалыста атын өйдүү туруо барах бу туохха барытыгар биһиэхэ бу реклама буолар буоллаҕа Сөп, истээччибитигэр махтанабыт. Сөп. Ото ити хака тылын диэҥҥэ хас даҕаны учууталлар эмиэ бу ханааларын күүскэттилэр диэтин дии. Съезкэ улахан турбут вопрос буолар була. Бу икки команда ыалай эппитэ саха тылын бөҕөргөтүөххэ наада диэн. Ону ото иһиттэхпит дии диэбит курдук бэйэбит даҕаны өйдөөн олорорбут буолуо бары ол иһиттэн бу эдэр педагогтар биһи бу сыалбыт сорукпутугар биирдэстэрбит хайысхабыт бу саха сирин саха тылын үчүгэйдик бэйэбит тутта үөрэниэхпитин наада бэйэбититтэн барыта көстөр буоллаа дии бэйэбит туттар буоллахпытына оҕолорбут эмиэ туттар буолуохтара диэн эрэнэбит. Аны аан бастаан кыратык итиннэ ити эппиттиэхпин баҕарабын диигин да аан бастаан куоракка үөрэнэ кэлэрбэр мин олох нууччалыы хатаан хаҥарбат этим наар сахалыы эрэ хаҥарар этим хэп онтон дьэ нуучча дьонугар иин хиддьаммын Владивостокка үөрэммитим иин хэп онно дьэ кэлэммин дьэ нууччалыы эрэ хаҥарар буолан хаалбыт этим онтон билигин кэлэн төптөрү дьэ сахалыыга дьэ көһөн эрэбин диэбит курдук онон били инник өйдүүбүн тоҕо эмискэччи бары нууччалыы хаҥарар буолан хаалбыттарын диэбит курдук эйгэҕиттэн эмиэ улахан тутулуктаах диэн уонна киһи биир бэйэтин маннык сайыннара сылдьыахтаах биир сайдыы көрүҥэ буолар буоллаҕа дии сөп Анастасия Тәрэ оҕолорбутун уһуйаан оҕолоро кырачааттарбытын кыратык ити вопроска ыйытыкка эппиттиэм дии хаамай улахан оҕолорго туохпут эйгэ эйгэбит аха эйгэбит аан бастаан оҕо семьятыгар мама ийэтэ аҕата сахалыы хаҥарарга үөрэтэллэрэ хаамай хаамай вот важный буолар һэ ону бастааталлар учууталлар эмиэ сахалыы хаҥарахтарын наада оччоҕуна биирдэ эрэ биһи оҕолорбут саха тыла биһи тылбыт диэн үтүктэр өйдүүр ылынар өйдүүр буолаллар аха онтон уһуйаан өттүгэр вопроспут туох диэн этэ дии аха били тыа иһигэр үлэлиир уонна Дьокуускай аны баспытааталлары көрүөххэ ити учууталлары эппит өй буоллахпытына улахан уратыта суох дии саныыбын Ахсаанынан буолуоча. Дэриэбинэҕэ бытан аҕыйах оҕо иһин биир хайдах да гынан улаатыннарбаппыт быһыылаах. Куоракка биир группаҕа чэ отуттан тахха хаамай элбээбитэ буолар дии. Ону биир бастаатыларга отуттан тахха кыракый оҕо диэтэххэ это элбэх. Дэриэбинэҕэ биир группаҕа хүрбэттэн иин тахха буолара буолуо дии примерно. Уонна уратыта Чэ бу оҕон элбэх буоллаҕына эппиэтинэһин быдан үрдүк буолар им биир хайдах даҕаны барыларын өйдөөн көрүөххэ наада барыларын аралдьытан оҕоҕун сарсыарда хайдах ылбытын даҕаны оннук же киһи доруобуйа оҕону биэриэххин наада буоллаҕа дии аһатан хайаан үөрэтэн уонна улахан уратыта суох дии саныыбын эдэр бастааталларга буллаҕына иитээччилэргэ куоракка да дэриэбинэҕэ даҕаны иһин биир буолуо дии саныыбын. Молодой специалистары поддержкалыыллар иһин биир любой организацияҕа, любой учреждениеҕа. Сөп. Дьэ өссө биир истээччибит кэтэһэн олорор, кинини эмиэ эпииргэ таһаарабыт. Алло. Алло. Аха, истэбит, дорообо. Дорооболорун дьэ кубастаталлар араадьыйа тахсыбатахтары ыраатта. Биллэн турар бар Бары дьону таһаарыахха наада. Воспитатель да буоллун, учуутал да буоллун, ырыаһыт да буоллун, тойуксут да буоллун. Ону былаана бу тыһыынча 2026 сыл хаҕаламмытынан эҕэрдэлиибин. Уонна итинни сөпкө алтыс диэн, алта диэн этэллэр. Бу кирискэ ахсаан буолуохтаах хаһыс диэн. Сыл буолла да хаһыс буолар. 2026 сыл бут хаҕаланна. Ону буоллаҕына Ыйытыы бар да? Аха, уонна ыйытабын ити хорох оҕолор хаҥарбаттар дииллэр. Ону балан логопед игин диэн баар дуу, суох дуу, ону ити билиэхпин баҕарабын. Сөп. Махтал. Логопед эбии чаас курдук буолар дуу уһуйааннарга? Эбии чаас курдук буолар сөп. Логопед диэн уһуйааннарга обязательно. Билэргэ курдук оҕо хаҥарара билигин улахан проблема буолан турар дии. Так били телефон көрөннөр, наар мультик көрөннөр, ааҕыы, кинигэ ааҕыыта олох аҕыйаата. Кинигини интэриэһиргииллэрэ аҕыйаата. Онон булаҕына оскуолаҕа даҕаны, детсадка, уһуйааҥҥа даҕаны логопед обязательно. Но хахалыы логопед диэн это очень редко. Аҕай ахсаанынан буолар. Били Оннук олуттаҕастык хаҥарар, билэ хаҥаралларыгар ыарырҕатар оҕолору нууччалыы тан чэпчэки тылтан саҕалааҥ диэн, саха тыла ыарахан диэн ди дииллэр ди. Онтон оччоҕуна ээ сахалыыларбыт аҕыйахтар эбит диэ. Сахалыы хаҥарар логопедтар Ото ити остуоруйаны истии индиэҥҥэ холобура эһи та баспытаатал бэйэтэ тэрийэр буоллаа дии. Ол оннуктар төһө оннук тэрийэҕит үчүгэйбэт маннык түк-түк-түк төгүрүччү олороллор иин да хайдах хайдах быылаахтык отут оҕону дьэ барыларын чуумпурдан олорон иһитиннэрэбитий диэн ыарахан ээ. Ыарахан. Режим дня диэн бар. Имбиир. Хасырда бастакы завтрак иннинэ обязательно маннык оҕолору түмэн олорон кинигэ ааҕыахтарын сөп, просто кэпсэтиэхтэрин сөп. Утуйалларын иннинэ обязательно сказка ааҕаллар или аудиосказка холбоон бараннар истэллэр. Уонна киһи полдник кэнниттэн или полдник иннинэ эмиэ ааҕыахтарын сөп. Оҕолору уоскутар гына эбиэккэ бэлэмниир гына. Оттон олоҥхону ген иһитиннэрэҕит ту иһитиннэрин көрбүккүт ту инник Олоҥхону, аха. Кыраларга. Уһуйаанга биһиэхэ педагог дополнительного образования по якутскому языку диэн баар хэп туспа. Ол буллаҕына оҕолорго барыларыгар. Онно в обязательном порядке олоҥхо истэбит, сахалыы хоһооннору үөрэтэбит, сказка үөрэтэллэр, бэйэлэрэ оруолга киирэн выступайдыллар игин. Төһө хэҥээрэн истэллэр идэ? Хэҥээрэн. Бастаан чэ ыарахан буолуо, но сыл устата үчүгэй байдык үөрэнэн хаалыллар. Ото истэ эмиэ үөрүйэх эмиэ буллаҕай. Батта истэ үөрэнэхтэрин эмиэ наада. Биһиги тэтим диэн сыһыырылаахпыт дьэ. Ону хачайдаан лаҥҥыт иһитиннэрээриҥ эрэ, ол онно ити остуоруйаларбыт киирэ сылдьаллар, олоҥхолор бааллар. Ол ону холбоон көрөөрүҥ эрэ тэтим диэн туспа хачайдаан лыххытын наада ону. Хэп. Тэтим подкаст диэн. Ол онно дьаһаталлар сахалыылар. Оччоҕуна тоно оо сахалыы гет эмиэ биирдэ баар буолу дьөр була. Эһибэҕэ кэпсээбэккэ холобура араадьыттан истэллэр диэн. Аха. Оччотугар билигин э уонна ки хотулары үчүгэй баайытык эттим диир. Хотуларбытын этэн кэбиһиэххэ Хоту үлэлии барар. Хоту үлэлии барар буоллахатына государственная поддержка олох күүстээх. Онно бастаан бардаххына единовременный диэн да хаччы түһэр, онтон буллаҕына целевой улаата договор түһэрсэн барбыт буоллаххына квартиралаах буолан кэлиэххин сөп да. Уонна үчүгэй баайдык хотуттан кэлбит биһиэхэ эбээн бытантайтан этэ да эбээн бытантайтан үчүгэй баайдык этэр эдэр учуутал. Биһиэхэ ону баарыта условиябыт олус үчүгэй диир. Биһиэхэ олу благоустроенный дьиэҕэ сразу эһигитини киллэрэн олордобут эһигэллэххитинэ биһиэхэ. Педагогическай состав оскуолаҕа да хэттон бырыһыан эдэр учууталлар. Биһиэхэ интернет оптоволокно эһиэниттээҕэр түргэн дииллэр. Онон эһи биһиэхэ просто кэлиэххитин эрэ наада уонна хамнаспыт да үчүгэй, олорор условиябыт да үчүгэй. Бу эдэр коллектив, на эдэр коллектив диэн иһин биир всегда интересно, да. Ол иһиттэн хотугу барар олус үчүгэй диэн били маннык куттанан толлон турбакка диэ аха ник стереотип диэн ити тыл баар диэ сахалыы туох диэн буолар этэй вот ол оннук стереотип наһаа элбэхтиир ити наһаа дьоннору эдэр учууталлары эдэр педагогтары тохтотор диир ону хайдах эрэ ону уларытыахха наада диэн этэллэр бу өймөкөөҥҥө эмиэ холобура эдэр учуутал кэлэн кэпсээбит эмиэ наһаа үчүгдүк үлэлии олоробут Эһи просто билбэккит ону диэбит курдук да. Деревняҕа темп атын буллаҕа дии. Эн бириэмэн бутан элбэх буолар. Онно. Куоракка ынырык түргэнник. Барда элестенен олорор да. Келлим бардым таккан истахына күнүң бүтэ алар. Оннук курдук. Ханнык эрэ докумуону бэһэ бириэхтээх дигитиин. Оннук курдук. Бутан бутан бутан. Хайдаргар быдан элбэх бириэмэлээх буолан. Ото билигин бу ассоциацияҕыт күүскэ үчүгэйдик үлэлээн ди ситимнэһэн элбэх инник тэрээһиннэргэ съездтергэ холобуру көрсө түстэххитинэ инник билэн олордоххут дии бу батта билбэт этибит эрээрим маннык кэпсэтии алтыһыы баар буолан диэн дии уонна оттон иннигитин граннарга эн кыттар былааҥҥа баар Бу эдэр граҥҥа кыттаарыбыт курдук хөп. Ону граҥҥа кыттар буоллаххына, били ассоциациян били уставтаах, били юридическай туох диэххэ сөбүй докумүөннээх буолуохтаах, паспорт курдук да. Ону онтугабыт Хуох этэ дии курдук. Ону бу съезка хата устаап ылынаммыт, куоластааммыт, устааппытын ылан юридическай биле маннык юристары кытта иһин биир биле сүбэлэһэн бараммыт оҥорон гран граҥҥа дьэ кыттар буолуохпут. Онон бу гран былаана биһиэхэ улахан мероприятие, улахан бу түмсэр дьоннору түмсэр гына иһин биир барыта хаччы буллаҕа дьэ. Онон харчыга наадыйаммыт диэн да наада. Онон граҥҥа кыттар бу сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Сөп. Онон дьэ эдэр учууталлар, эдэр специалистэри, баспытааталлары эһи кэккэҕитигэр ыҥыраҕыт. Ассоциацияны хантан билсиэхтэрин сөбүй көрсүөхтэрин сайтааххыт дуу? ВК. ВК бар, Телеграм бар, хэп уонна бу Макска аңа канал арендыга. Чат арыйдыбыт, ону хас биирдии улуус представителя диэби курдук бар. Онно уоннаттан сайтка көрөҥҥүт бу ВК онно мин тугум баар диэки курдук да ссылка миэхэ сразу Дьэ кыргыттарга махтал боллун. Күндү истээччилэрбит бүгүн биһиэхэ бу Саха сирин эдэр педагогтарын түмсүү салайааччыта Нина Ивановна Константинова уонна кини көмөлөһөөччүтэ диэххэ ассоциация активиһа Анастасия Васильева кэлэн ыалдьыттаатылар баспытаатал уонна бу учутал диэн тиэмэннэн кэпсэттибит. Өссө даҕаны кэккэҕит хаҥыы турарыгар баҕарабыт уонна туманна кэлэр Ыччат ыллыга биэриини көрө истэ олороҕут. Билигин биһиги студиябытыгар аны устудьуоннарбыт кэллилэр. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара. Бу устудьуоннар идэлээх хойуустара хамсааһын үлэлиир. Бу манна старосталар түмсэн бэйэлэрэ эмиэ түмсүү курдук үлэлии сылдьаллар эбит. Бу Старостат бэрэссэдээтэлэ Наталья Стручкова биһиэх кэллэ. Здорово, Наталья. Хэп, кини холбуйааччыта Эрхан Борисов. Үтө күн буолуохтун. Уонна точка кипения диэн эмиэ үчүгэй оҕолор түмсэр хиддэрэ бар. Бу манна эмиэ бэрэссэдээтэл Семен Платонов кэллэ. Дьэ барыдааны ааттаах уоллаах, эппиэтинэстээх үлэлээх устудьуоннар кэлэн олороллор. Ханнык хаһыс курска ханнык идэҕэ үлэлии үөрэнэ сылдьаргытын бастаан истиэххэ дии. Аха, дьэрэ Семен. Мин саҕалыам да. Аха. Мин бэйэм физико-технический институтка үөрэнэбин иккис курсугар. Специальноһым диэн электроснабжение, инженер-электрик буолуом. Онно. Аха, отто бу точка кипенияҕар хаһааҥҥыттан үлэлии дьаҕын? Мин ааспыт сылтан хөрбөтөт мин ааспыт сылтан барбын. Хөрбөтөт сылтан. Ол эбэтэр а тоже киһилаастаайы. Хөрбөтөт сылтан организация досуга студентов тем болар. Мен хайысқам. Хотугулуу Илиҥҥи университеппытыгар туох студеннарга араас тэрээһиннэри тэрийэбит көмөлөһө дьаатти аха дьара Эрхан хаһыс курска Мен бастакы курспун институт математики информатики үөрэнэбин Старостакка сентябрьтан сылдьабын үлэлии хайыы Ото бу старостакка холобура чэ бу бэрэссэдээтэл солбуйааччыйым буоларгытыгар кимнээх эмит талаллар дуу биитэр эһиги мин баҕарабын диэҥҥит Ити үөрэхтэринэн старосталары туруортаабыт биһиги. Ити академический группаларга иһин биир старосталар бааллар диye. Ол онтон ол оннук старосталары муһабыт уонна үөрэхтэригэр староста талаллар. Онтон бу солбуйааччы оҥорорум хаҕана мин солбуйааччыларбын ол старосталар талаллар. Отто биһиэрдэттэн этэбит бу маннык киһи баар, маннык киһи баар диэн онтон оннук мунньахпытыгар талаллар. Сөп диэ. Аһатан Наталья бэйэҥ ханна үөрэнэҕиний? Мин бэйэм үһүс курспун педагогический институтка үөрэнэбин уонна на педагога-психолога. Төһө элбэххитий дьэ старосталар? Отто уопсайа реестр оҥорбуппут биһиги хас староста баарын Нерюнгринун на Мирнэй кыттааҕын. Ол онно эмиэ старосталары туруортаабыппыт. Онно уопсайа пока что маннык точный список буолбатах эрээри 900-тэн тахса староста баар эбит ким кэлбит. Тоҕо элбэҕэй? Аха, ол иһин үлэбит элбэх диэн. Толкуйдана сылдьабыт барытын үлэбитин уже маннык сотору бу сылга тугу гыныахтаахпытын иин барытын маннык хуруйуохтаахпыт диye. Ото хөрүннээн дии тугу тэрийэҕитий, тугу оҥороҕутуй, эһи эбээһинэскитигэр холобура туох киирэрий? Аха, ото биһи бастакы эбээһинэспит диэн анаатаххына маннык СВФУ-ттан, ити администрацияттан маннык бу бэйэбит профсоюзпутуттан маннык туох информация кэллэҕинэ игин олон кыйы тарҕатарга көмөлөһөбүт ити старосталар нөҥө уонна это иһин биир вот профсоюз сыалларын иһин биир ситиһэбит диэн буолар да. Билигин эмиэ мероприятие тэрийэ сылдьабыт. Ол онно Эрхан Чудик кэпсиэҕэ. Дара, туох тэрээһин тэрийэ? Биһиги бу билигин Я староста диэн кадрообразующай тэрээһин тэрийэ сылдьабыт. Онно старосталары уонна замнары хомуйаммыт 18 хонук устун сылдьабыт. Санаторий профилакторий смена диэн. Эти СУФУга бэйэтигэр маннык. Оннук маннык задание толоробут, лекция посещайдыбыт игин. Оттон биһи тохпут главный хылбыттен старосталары үөрэтэбит. Как быть староста дии курдук. Сөп. Очоҕуна бу старосталар хас биирдии үөрэх кыһатыгар бааллар хайааннаан баар буолуохтаахтар диэн дии. Аха, уонна нэдиэлэнэн, ыйынан отчуоттуу олороллор. Эһиги кинилэртэн тугу ирдиигитий? Староста үлэтэ сүрүн соруга тугуй үөрэҕи таһынан? Ото бастакытынан диэн иһин биир администрациятыгар көмөлөһүөхтээх буолла дии староста. Ол администрациятыгар бу, например, кафедра игин тоҕо тугу эрэ көрдөстөҕүнэ иин көмөлөһөн хайаан иин диэбит курдук. Иһи уопсайынан староста группа кээн таҕаттуу, академ группа кээн дуу, либо Старостааккытын этэ. А, вообще старостаатта. Отто биһи туохпут диэн структурабытын кыратык кэпсээтэххинэ, биһи үрдүбүтүгэр вот биһи профсоюзбут турар, а потом мин кэлэбин, онно вот солбуйааччыларым. Ол үрдүгэр дьигинэн өссө бу старосты бааллар. Ити үөрэхтэр старосталарын кэннэрэ. Ай олох барта маннык туох эбитти. Ситимнээх, сибээстээх диэн. Аха, ото Семен дьэ кимнээҕи кытары дьаҕыный точка кипения. Точка кипения диэн кылгастык кэпсээтэххинэ, отон биһиги эти эти эппитин курдук маайын организация досуга студентов тэрийэбит. Ол онно араас концердэр, опен-эйрдар, фестиваллары оҥоробут. Студеннар иллин кэмнэрин киэргэтиэххэ диэххэ киэргэтэбит. Онон биһиэхэ активпытыгар 103 оҕо баар. Оннук активпытыгар биһиги 5 хайысханан арахсабыт. Ол эбэтэр ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, оформителлэр, туох спонсор көрдөөһүннэр диэн баар буолар. Онно бу биһи руководстволар диэн буолар да. Мин руководствоҕа киирсэбин. Халайабын барыларын онно туох тэрэһэммит сүрдүк аастын диэн барытын көрө хатыы. Организационнай тэрийэр үлэ буоллаҕа дии. Эрдэ эһиги холобура оскуолаҕа дьаҥҥыт дьэ маннык дьаһайар, халайар, эрдэ эрдэ эмиэ старосталыы сылдьыбыккыт дуу дии холобура Эрхан тута бу бастыы курстан дьоһуннаах баайды киирэн ылсан үлэлии сылдьар эбиккин дии Эрхан. Мин оскуолабар эмиэ староста этим. Но маннык наһаа активистаабат этим. Экзаменнар им буоланнартан. Экзаменнар бэбилэнэлэр этим. Оччоҕуна манна университетка киирэҥҥин активисты сылдьаҕын. Хөбүлээтиҥ. Хөбүлээтим аха. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй диэччи. Сүрүн үлэбитин кэпсээбэтэх эбиппин. Вот устудьуоннар игин туох эрэ проблемаҕа түбэстэхтэринэ, хайаатахтарына старосталар ол информацияны хомуйан биһиэхэ этэллэр. Онно биһи уже вот профсоюз быһыытынан онно кинилэхэ көмөлөһөбүт. Ол онно киин моменнар буолаллар. Ото кыһалҕалаах оҕолор то төһө элбэхтэрий уонна үрүннээн холобура туох хайдах кыһалҕалар туралларый? Игин араас буолааччы, отто ким эрэ маннык вот саас игин муска маннык охтон түһэн индия курдук илиитин тоһотон оннук иин проблемаларга көмөлөһөөччүбүт. Онно ким эрэ маннык преподавателин кытта хатан тапсыбатах буоллаҕына, оннук моменнарга баран старосталар баран кэпсэтэллэр индия курдук. Администрацияны кытта көмөлөһөн хайаан. Онно психологическай көмө эмиэ баар диye. Игин араас көмө барыта бар диye. Чисто бартын просто өс болан көмөлөбүт. Түүннэри күнүстэри чоҕуна эрийэ тураллар диye. Тоннук да Ото үөрэххитигэр этэҥҥэ. Аха, барыта үчүгэй. Аха, эмиэ олох туйгун буолуохтаахха буолуду. Үөрэхпит эмиэ көрдөрүүтэ үчүгэй буолуохтааҕа буолуо диye. Ото билигин өссө киирэ тураллар дуу бу эһиги түмсүүгүтүгэр? Киирэллэр аха. Киирэллэр. Хайдах киирэллэри киирэллэригэр холобура туох ханнык ирдэбиллэри эһиги көрөҕүтүй? Набор ыытабыт. Набор ыытабыт. Онно биһиэхэ дьигинэн маннык старосталар уонна холбуйааччылар эрэ диэн буолбатах. Типа оннук старосталар, уонна холбуйааччы старосталар диэн буолбатах. Эмиэ активтар да, активистар. Устудьуоннар интириэһиргээбит буолуохтан эмиэ киирэн биһитини кытта маннык тэҥҥэ үлэлэһиэхтэрин сөп. Онтон бу маннык үлэлэһэ сылдьаргыт, холобура, бэйэҕит общественнай бу туоххутугар дии, туомит баал курдук дуу игин эбиллэр дуу? А, отто вот мероприятиелары интэрийдэхпинэ онно благодарственное письмо ылыахпытын сөп. Ол кыбыт повышенной стипендияҕа эбии курдук буолар. Дьэ, эн биир туора көмөлөөх курдук буолар диэн ди. Аха, сөп. Отун бу үөрэххэ киирэр мантан тун халкы абитуриеннар кэлиэхтэрэ дьи ол онно эмиэ арааскыта улаханнык үлэлэһэргит буолуо. Билигин тун хааспыт кэлэн эрэр, аха, туох былааннаах олороотуй уонна үөрэххэ туттарсаары сылдьар оҕолорго, университекка кэлээри сылдьар оҕолорго туох диэн этиэтиити? Референт профориентационный үлэлэр эмиэ бараллар. Бу старостаттар эмиэ дьааччы теннукка. Бу биһи точка кипениялар эмиэ оннук баран үлэлэһэбит оскуолалары кытта. Бу муус устар бөтөрдүс күнүгэр баран Майа орто оскуолатыгар баран ыытыахтаахпыт профориентационный үлэни. Онно Элбэх буолан да? Элбэх буолан, вообще активпытынан барытынан алтончикаҕа буолан. Онно тиэммит оҕолорго кэпсэтэ кэпсэтэ лекция да курдук концерттаахха тиийин буолар концерттаахпыт үҥкүү оонньуу ытыхпыт онно бу туохпут университеппыт туһунан кэпсиэхпит идэлэрин хайысхаларын ону ти майаҕа диэтин ди ол аата нэһилиэктэр улустар бэйэлэрин ыраллар дуо бэйэҕитталаҕыт бэйэлэрэ биһиэхэ таххааччылар биирдэмитэ бу икки сыллааҕыта Амма улууһугар бара сылдьыбыппыт. Онно Мишель Байтык ыыппыппыт үлэни. Икки сыллааҕыта эмиэ Аммаҕа Аппааныга, Нам улууһугар Аппааныга тахха сылдьыбыппыт. Эмиэ оннук же оҕолор кытта үлэлэһэн, оҕолорго суфуну исииттэн кэпсээн. Маннык идэлэр бааллар. Маннык экзаменнары туттарыаххытын наада диэн дии. Аха, Наталья, ити ити чааһыгар хайдаҕый? Вот былырыын биһиги биһиэхэ эмиэ вот СУФУ бэйэтэ таххаарыппыта. Старостатка уонна День открытых дверей для абитуриентов оҥорбуппут. Бу саас буолар, онно быйыл эмиэ көмөлөһүөхпүт диэн хайыыбыт. Онно тохха вот мин бэйэм эмиэ приемный комиссияҕа үлэлээбитим бу сайын. Онно то оннук онно же маннык консультируйдугун иин курдук оҕолору дьонун кытта кэллэхтэринэ иин курдук. Онно бэйэбит эмиэ бохотурдааҕыт Аммаҕа таххан кэлбиппит. Пединститут маннык итинник туохтарга ыҥырааччылар биһитини көмөлөһүннэрэ. Онно ол онно вот центральный приемный комиссияттан информацияны ылан маннык тэҥҥэ үлэлэһэбит. Оха, күүстээх үлэ бара турар дии. Аха, Эрхан оттон дьэ бастыы курс бу этэҥҥэ бүтэн эрэр. Аха, активисты ыһыддьаҕын ди. Быйылгы бүтэрэр ыһыддьар оҕолорго туох диэн этиэҥ этэй? Математика идэтигэр үөрэнэ сылдьаҕын дии. Аха. Математик. Тут оттон. Устудьуон олоҕо хайдах эбитий диэххэ оччоҕо? Олус атын эбит. Мен маннык көрбүт эбиппин устудьуон олоҕун. Маннык тоска баай инньэ буолай санаабытым. Онон не сентябрьга туох буолбута дии. Улахан тэрээһин Open Air. Ол мен старостатины билбитим. Уонна Энно билистин көрдүм де. Уонна бэйэм группабар староста буолбутум. Уонна хас биирдии староста старостака киириэн наада диэн көрбүтүм. Онтон ылата дьэ уларыйда көрүүҥ дьэ. Өссө биһиэхэ вот ППОска диэ школа первокурсников диэн баар. Ол ону уже үөрэхтэригэр иин киирбит оҕолор маннык адаптацияланыахтарын баҕарар буоллахтарына, атын үөрэх оҕолорун кытта билсиэхтэрин баҕарар буоллахтарына, ол онно кэлэн тэҥҥэ олорон, хайаан күн аайы маннык да билсэллэр диэбит курдук. Ол онно бэйэм эмиэ вожатыйдаабытым бу сайын. Ол иһин бэйэм атта бастыы курска оннуга ааспатах буоламмын хомойбутум. Билэн бараммын хайдах ааһар эбитий диэн. Сүбээбит. Билиҥҥээҥҥэ ыла сибээстэрин тута сылдьаллар, кэпсэтэллэр. Сөп. Оччотугар то буһайын эмиэ үлэлэһэр ханаалааххыт. Аха. Эһиэттэн биир эмиэ хайысхаат буолар буоллаа дии. Ити сентябрь аайы биһиги туохпутунан профсоюзпутунан туох оҥоробут. Тэҥин араас опенэйрдары, ярмаркалары оҥоробут. Уонна ити хаҥардыы кэлбит студеннарга тохтуубут чинчийэн биэрэбит диэххэ да бу маннык маннык хайысхалар бааллар манна эһиги активистик киириэххитин сөп эбэтэр тугунан эрэ көмөлөһүөхпүтүн баҕарар буоллах көмөҕө наадыйар буоллаххытына дии оннукка туох диэн буоларый ырдатан биэрэбит диэххэ да Оттон Бу маннык салайар үлэҕэ холобура тиким Эрхаан эмиэ үчүгэйдик эттиҥ дии. Үчүгэйдик мана арыллан дьэ үөрэнэ уонна бу маннык үлэни иһэргэ маннык тутаһыдьар сылдьар буоллаххыт дии. Ол иһин били олоххут нуччалыы эттэххинэ насыщеннай олох. Күн бокуойа уһуох тэтимнээх чаҕылхай баайдык бара турар буоллаҕа дии. Батта оттон дьэ Семен хаһааҥҥыттан бу точка кипениеҕар үлэлии сылдьаҕыный уонна бу маннык ылса сылдьарыҥ эйиэхэ тугу биэрэр дии саныыгыный эбии үлэлиир? Мин та телевизорын кытта хүрбэт тылга активист курдук киирбитим. Точка кипенияҕа. Онно Активистаан барымын биир сыл ааспытын кэннэ ыам ыйыгар председательга туруммутум. Онно бу ыам ыйыттан уже маннык күстээх үлэ диэххэ наада. Олох бокой хоох. Ото баҕалаах ыччат элбэх. Аа, элбэхтэр баҕалаах ыччаттар. Оттон бу үлэ миэхэ туох биэрэрий диэ. Оттон туох организационнай үлэ өттүнэн аан туран сибээстэр буллаҕа дии. Оттон иҥин араас артыыстары кытта маннык уже биир тылга көстүөхпүн сөп. Дорообо маннык ол наада буолла, ол наада буолла, хата манна кэлэн биһиэхэ ыллыан дуо курдук. Булугас талыгас буолаһан Булугас талыгас кэпсэтиигэ хардыылаах буолаҕын. Элбэх доҕоттордоох. Элбэх доҕоттордоох. Алтыһаҕын дьэ. Аха. Үчүгэй баай киһи оттон тэҥҥэ бу үөрэҕэ сэргэ үлэни дьүөрэлээн тута сылдьарга номнуо үөрэнэ үлэлии сылдьар дьон буолар буоллаххыт дии. Онон дьэ күндү ыалдьыттарбар эһиэхэ махтанабын. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара көрөргүт курдук үһүс, төрдүс уонна бастыы иккис үһүс иккис уонна бастыы курс устудьуоннара кэлэн ыалдьыттаатылар. Дьэ бу курдук өссө даҕаны тэтимҥитин ыһыктыбакка эрчимнээхтик үлэлии сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна биһиэхэ кэлэр буолаарыҥ. Махтал этэҥҥэ. Көрсүөххэ диэри, көрсүөххэ диэри этэҥҥэ.